Bismillahirrahmanirrahim. Ve kullu wahidin minhuma ey mine thulati ve rubai demir açê bal wan tayê. İma mucerredun ew mezîd. Sulasi û rubai ya mucerred in ya mezûfî ne. Sulasi mucerred, sulasi mezûfî. Rubai mucerred, rubai mezûfî. Çima em bên ya ew in ya ew in? Liennehu. Çunkî şer. İma en yekune baqiyan ala hurufil asliyeti. Ya ew ê baqî ser hurufê xwe yê eslî bin. Werê. La yexlu heye. Liennehu la yexlu cevab bin cem ve tune. He? Liennehu la yexlu ima en yekune. Anda tune çima nusxê me neyeke. Ame Ate tune. Nasıl? Liennehu la yexlu. Çünkü ne xaliye. İma en yekune baqin tingin nusxa da ki tişt nabe yani. Liennehu ima en yekune vaqian ruflasiyet yani ya sülasi. Yani kulliyekî ji wan. Kulliyekî ji wan. Wî çavê divê devî acaba kulliyekî ji wan. Tamam. Evet. Nusxa me de çêrê de heye. نسخة جديدة بجي إيه شنو يعني؟ لأنه لا يخرج çünkü ne خالي إما أن يكون باقي على الحروف الأصلية تمام. يا باقي بس الحروف خوي أصلي تمام ضمير رجب ولا ويكليه آجري لأنه لأنه أي لأن حال كل منهما تطر كل يكي جوان ده yani duruma her iki juan ya ve vakı bir sarruf yasiyana duruma iki juan يعني حالة تقدير كده. لأن خبر والآتي مصدر مؤول من الكون يعني كون شو مصدر كون يا جملة كحال يا لأن هذا يك جوان كوننا حالة يك جوان كونه. فهمنا بي ولا في نسخة لأنه يا. لأنه إما أن يكون أن يكون تبي مصدر خبره هو. خبري أنه يعني أصل خدا هو مبتدأ مش خبره. أنا اسمين وخبرين اسمين وخبرين أنا وقت حالة تقدير نكن لأنه كل يكيش بانا. إما أن يكون باقي يعني إما كونه با إما كونا باقية. كتير لما كو یک جوان نکونه حالوان كون oluşe. حالوان بوين كيه بوين. تمام لما حالة تقدير كيه. يعني لأن حالة كل واحد ما إما أن يكون باقي على الأصلية يعني إما كونه كونه كونها يعني كون كل واحد منها باقي على الأصلية أو لا. فهمت كيف؟ وقت لا يخلو بس كنتي تنه تمام. وقت لا يخلو بس إن الله كان بيجن لأن حالة كل واحد لأنه كل يكي جوان لا يخلو كل يكي جوان نخالية إما أن يكون باقي بين أن باقي نبالي إيه. الأول المجرد يكون مثلا باقي سر حرفي خوي أصلي باء مجرد والثاني يكون نباقي باء سر حرفي خوي أصلي مزدوفي. مفهوم؟ وكل واحد منها إذا كل يكي فان هر چارة يعني ثلاثي ورباعي ومجرد ومزدوفي. أه؟ أي من هذه الأربعة لما ضمير جمع كده منها ضمن الجمعية إما سالم يا سالمة أو غير سالم يا سالم. إما سالم لأنه إن خلت أصوله من حروف العلة والهمزة والتضعيف فسالم يعني فهو سالم. جواب خبر مثلا جملة خبرية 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 جواب إنه مفردناي جملة خبرية إنه شيء جواب إنه لأنه إن خلت أجر خالي بأصوله أصلي من حروف العلة والهمزة والتضعيف فهو سالم يعني. نوري أول شيء سالم. وإلا أجر حرف أصلي نخاليش حرف أوليش همزة وتضعيف باء فغير سالمين. أول شيء نسخ. فصارت الأقسام ثمانية قسم بون بون حشت. تمام. والأمثلة مثلا نصره مزين قسمك أف ثلاثية مجردة سالم. وعده ثلاثية مجردة غير سالم. أكرمة ثلاثية مزوفية سالم. شي حرف أصيدة تنه همزة تنه حرف همزة زيادة هيجي. أو عده ثلاثية مزوفية غير سالم. دحرجة رباعية مجردة سالم. زلزلة رباعية مجردة غير سالم مضاعفة. تدحرجة رباعية مزوفية سالم. تزلزل رباعية مزوفية غير سالم. نبو حشد. تمام. أفشو. Ve ne'nî fî sînaetî tesrîfî bî salim. Qaya me bi sinetê tesrîfî de dibê salim çi ye? Em çi qesd dikin? Ev ma. Ma mef'ûlê ne'nî ye. Ma selimet hurûful esliyetu ew fi'la ku saxlem mane hurûfê wê eslî. Elletî ew hurûfê esliyê Tuqabelu bil fai wel eynî wel lam. Tên qaş dikevin qaşî fê û eyn û lamê. Belê. Ji ji çi salan mabin min huruf illetî. Selîmet min muteleqê bi selîmetê. Belê. Ji herfê elê salan mabin. Herfê elê çi ne? Huye el waw wel elîf û wel ya. Wel hemzete û ji hemzê salan mabin û min etadîf û ji tetîfê salan. Mefhûm? Belê salan. Yani demekî salim ev e. Ew fêla ku herfê wê eslî salam mane yani herfê eslî ev e û sifetê kaşifê ye. Letî sifet sifetê kaşifê ye. Belê salam. Yani herfê eslî çi ne? Elê tuqabil fa û eyn û lam. Ew tev qaşa fa û eyn û lamê û din sifetê kaşifê. Fêm dikin? Belê. Ya salim abin ji van a. Ji herfê elê, ji hemzê û ji tedîfê. Mefhûm? Belê. Ê. Ve qeyyede el-hurufe bil-esliyetî ku herfê eslî salim. Çima warê got. Fêm dibe? Belê. Qeyda herufa kir ku herfê eslî. Divê liyexruce anhu nehwu mestû ve seytû. Ana kat mestû da herfê elê hene. Hemze heye, tedîf heye. Ama di eslê wan da, eslê wî da heye. Çi eslê mestû mesîstû ye. Eslê zatû zalîtû ye. Wextê ku herfê eslî avana ew ji ewê derket, ji binê salimê derket. Belê. Negotibûna vana ji binê salimê dernet. Ji herfê ew vana da tune herfê elê û hemze û tedîf vana da tune. Ama di eslê wan da heye. Mefhûm? Belê. Bihesbi ehedî herfey tedîf dedî yek her du herfê tedîfê çi hesbê. Fe innehu geyru salimin ev ne salim e li vücuda herfê tedîfî fil esl çi herfê di eslî de bêjî gotiye eslê wan sabit salim be. Û eslê wî de salim be ana salim be jî dîsa jî geyrî salim be. Ne were? Belê. Eslê wî salim be an xwe ne salim çê nabe. Ne were? Belê. Ve keza nehwu qul ve bi' mesela ji bo vana jî ji berê derên ji berê salimê derên. Ana qul û bi' da van herfê lê hemze tadîf tune ama eslê qul uqul uqul uqul. Bi' ibi' ibi' ibi'. Yê ne were? Belê. Û emsalî da tu benzerê vana. Ji bo ku vana ji mêze vana ji binê salimê derên wel yedxule fî nehwu ekreme û eşewşebe. Ne were? Belê. Û ji bo mesele ê ekreme me got eslê wî salim be. Ekreme eslê wî salim e. Belê. Ne salim e. Belê. Çünkü hemze ne de ji hurufê eslî ye. Ya şewşebe eslî wî salim e. Ca dê heşk be. Ne were? Demek ki bu eslî hem hinkî hene zahirê wan salim in, ana salim in, eslê wan ne salim in, wana qet ketbinê xeyrî salim ê. Hinkî hene ana herfê ne salim di wan de hene, ama di usulê wan salim in. Usulê wan salim in, wana jî ketin binê salim. Belê. İhmar re mesela micaret wê hemû re hemî re. Belê. Feyna mine salim vana salim in. Lê xulî usulê hema ez keçê eslê wan xaliyê ji ema dekere û şê ku gotbû yani ji herfê elê ji hemzê ji tedê. Belê. Mefhûm? Belê. Ve keza ma ubdile ehedu hurufi sahihati min harfil illeti. He? Ehedu hurufi sahihati min harfil illeti. Ew tu ji were. Belê. Hate? Keza ma ubdile ehedu hurufi sahihati Harfe illeti. Harfe İlleti. Were. Hoş. Êk bedel biye. Yek harfê wê sahih ji harfê elî. Yani ketî biya harfê elî. Belê. Ma huwa medkûr fil mutawwel. Biz kitabê dê de mesela dibên sedese. Dibên sedeye. Sedeye. Belê. Ne were? E eslê wî sedese ye. Ev jî sahih. Salim. Belê. Ne were? Belê. Wextê ku me got ev herfê eslî salim mabin, ev jî herfê wî eslî salim mane. Ana çiqas dibên sedeyî tu, ama eslê wî sedes tu ye. Belê. Ev çû. Ve yusemma salimen. Ew sedî tu yas kiribû. Ve yusemma salim dibên salim li selametî anî texyirat el ketîretî el carît fi xeyrî salim. Ji bo salim dimîne, ji wan texeyyuratê, wan dekişbûnê pir ê ku dikevin xeyrî salimê û emsalî û emsalê emsalî cem te heye. Nexşe. Tune, gere tune. Ya yekca terbiye kirî. He? الجارية في غير السالم وأمثاله. الجارية في غير السالم وأمثاله. يعني تغييرات غير سالمة وأمثال غير سالمة. أمثال غير سالمة تغييرات وان لا يبغى تنكر. يعني ما بيها قلتي. غير سالمة خو zaten غير سالمة خو أمثال ويش غير سالمة zaten. غير سالمة zaten غير سالمة. Belê. Bir نسخة شوي. غير سالمة. Bütün bir nüshayı işte. Hatî nusxa tu daha rast e. Ne cî de ye. Ne cî de ye. Fêm dibe? وأشار بقوله التي تقابل قطويا إلى آخره إلى تفسير الحروف الأصولية. يعني أصل حرف أصلي كيجانه؟ إيك وقت بروزنا وانتينه كيفن قرشي في وعين لامي. مثلا أكرمت كيف قرشي؟ كيجات كيف قرشي في وعين لامي؟ أفعل أفعل إيك ويا في وعين لام كرمه. نوري مثلا اجتمع كيجات كيف قرشي؟ افتعل افتعل في تجرخ إن كيف قرشي جماعة كيف قرشي. أفشو لكن ينبغي أن يستثنى الزائد للتضعيف أو الإلحاق. أما قال لك استثناء أو زائد يجب تضعيف يجب إلحاقي. أنا تدي جو أي أصلي كي جانه حروف أصلي. إذ كان قاشي في وعين لامي. يجب إلحاقي أو كان قاشي في وعين لامي. مثلا أنا تبيجن دبين مثلا أو تبين الحقاتي بربعية هنا. أه مثلا جلبة بين بالحقي دحرجة. بين بالحقي بدحرجة. يوزنوا شيء فعل ليه. أجبو حرف الحقي بعد كيف حرف حرف الحقي زيادة. أه مثلا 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 يجبو تضعيفي. أنا مثلا فرح وزنه شيء فعلي. رياضي ليش كذا بقاشي في عين لامي يعني بيو سناب كن وقتی ما گو از ای اصلی کی جانه؟ ای که قرار في عين لامي يعني بيجي ای تضعيفي خارج الحاقي خارج. او كيف قاشي في عين لامي او اصل وزاد نوري. يعني مش هاتي وخلاصة يعني فيها سناب مفهوم؟ وإلى أن الميزان هو الفاء والعين. ما جو إشارة كو التي تقابل الفاء والعين. إشارة بال أويكر بال كو حرف أصلي إيه كيف قارشي بانا هذا إشارة كو ميزان في وعين ولام فعليا. تمام؟ يعني ميزان بانا ترازية بانا. مفهوم؟ إيه. لأنه عمل الأفعال معنى شيء فعلا يعني في عين ولام أن عامل فعلا نشات معنى كمان فعلا ده فعل هي. فعل معنى كدنه ده احنا جاي كدنتي ده هي. اجتمع ده اجتمع هي. قتل ده هي. نوري. لأن الكل في معنى الفعل. كمان فعل ده معنى فعل هي. يعني معنى كرن فعل معنى كرنه. وهو أليق من جعلش. جعل ده لا يختره لخفته يجبك فعل ده خفيفة. نوري. هم ده تمام جعل معنى كرنتي ده هي. هم ده واللي مجي جعل معنى آخر. جعل معنى كنيش جرتي مثل خلق وصير يعني معنى كنه خارجي. هم ده ولي ما في بحروف الشفة والهسة والحلق. هم ده دفع ده شما ده شتره تدا مع أو هي. هم شو ده عامة. هم ده حرف شفته هنا اللي ده هنا. ف ف نوري. إيه وسط هنا لا لا. وإيه حلقة هنا ع. نوري. أما جعل نوري. جا إيه أورتيه نوري وسطه. ع إيه حلقة لا إيه أورتيه شيء شفته تونه. مفهوم؟ من اللي بسكن. ثم الثلاثي مجرد. ها؟ بس. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. فتحي تقالوا لي.